Hello guys, ngasi video sidi koi 21 nitham kumhai Manipur sumang lagi koi gi boy ma sanglen da sille bako ado koi ngasi de 18 sida koi gi tare time star union gi ima macha hai bilaje si to dine ba aisu yawe bako mayam sum aisu experience tan boina ado video se aisu mati hapake mathang ulah geng si blog si nungai gani khale dum ai ji chala ni ready lere dress lotion couple lere khoi bana dress po thopi re gari ada kham isu thoni khoi father nei baba son na tiong khoi father nei ji gari thau hongdore sat hongdore koi pictu yaw re ai sat ta yaw re koi ka gai macha ga ya da ka di em sushi lão xui dầu đi rồi đi nặng là gì đừng có hỏi mi blog này kìa Bisa. Second B, miss. Jadi bisa. Hai nằm trên không? Hai. Quay gì? Mama cahari bali lah sigi. Man. Roll di ba, agi naun sirba because why? Punchiki mayung pam khung kawa. Lupa mau lah di yung palai kalau lagi baru mbak. Ai patho koi gi female vocalist I'm Star Artist Union Imphal. Ning sari kem hapai tenda khoi ki yamba yamba ta ngamba dress up ore talk to the yes yo cow bây giờ rồi xem rồi đấy giờ xong đã hai thôi rồi bây giờ hai rồi cái gì nó sao vậy nó rất là thông thì cái này tao thấy sao vẫn khe nó chứ đâu
용감하버리나 한나번 떨어더라. 그동안 matang musuh nak berapa? Penting juga sih mereka. Amu muda kita hari berapa? Nanda aigi hoksaani Manglani mangla dahak yaw prabha aigi puchi nungsiba kauba mahapto nandine aigi Mesti ini dia di bawah bawah mesti dah. Nomor itu kan nomor dia isu aja nomor dia begini. Nomor itu kan. Mesti nomor kaya begini kita muda. Siapa sih orang tu lebih lama. awaba nanggi mathangda lairibara nungai mahaba aigi punsi khoksaadi tamdi namre nungai mahaba aigi punsi khoksaadi tamdi namre nungai mahaba awasana Aku, yang komisi, yang di dalam koki, nasi amat tidak ada. Sauba kolom mamananante. Lamigi kudong tibat kudong kamo. Ay siya madili itagi pun sigyaro ibang ko. Ay na Muhammadu yo ko matang kasi. Piklima ka to kiyang kapag matang mo to uragay. Koy siya matsista. Ay, po po ni may pasok sa kanjaroki. Ibahin pa ang minusito sa alay betuso. Ay, kanati. Aduh, imasa tungga. Minusito sa seorang kita. Imasa. Imasa.